Tere hommikust! Jaa, siin me oleme Kasemetsas. Täna ma seda trikki ei tee, et ei keera seda kaamerat teistpidi, seepärast, et ma olin vist pikali. Või siis mitte mina, aga ekraan. No mis ikka teed? See on selle YouTuberi elu. YouTuber. Ma ei ole mingi professionaal, ma lihtsalt teengi seda nii, nagu ma oskan. Jaa, aga nii nagu ma ikka tihtipeale ütlen, et te ei pea vaatama. Te lihtsalt pange telefon tasku ja kuulake. Eks ma selline meelelahutaja olen eelkõige iseendale ja siis jagan neid mõtteid ka teile. Jaa, mul on tegelikult ausalt öeldes kerges mõttes alganud selline puhkus. Minu puhkus on selline, et minu elukaaslane sellest aru ei saa. Ja ega mina ka päris õigesti sellest aru pole saanud, seepärast, et ma kogu aeg mõtlen igasuguseid asju välja. Kuidas sinu puhkused lähevad? Et kas sul on aktiivne puhkus ja võid panna sinna kommentaari tegelikult ka oma sünnipäeva, lihtsalt ainult päev, nii nagu ma olen 16. No mis sa teed, kui sipelgad on püksis kogu aeg peab midagi tegema, see on nii nagu Lussilgi. Kohe kiire. Ja, aga tegelikult ma ei tahtnud tulla heietama oma selles puhkuses, sest tegelikult kirjutajaid on kogu aeg palju ja suured tänud teile usalduse eest. Mõni lihtsalt jagab oma mõtteid, mõnel on palju küsimusi. Ja tuletangi meelde, kui on palju küsimusi, ega ma seal puusa pealt kogu aeg tulistada ka ei jaksa. Et võtke see video kohtumine ja pange küsimused kirja ja vaatame kõik asjad läbi. Seepärast uskuge mind, üks küsimus tekitab teise küsimuse. Ja nii ongi. Eks mul endal ka ju. Igasuguseid küsimusi ja siis ma jälle lahken ja vaatan neid numbreid ja vahest pinnin siin oma vahvaid sõbrannasid nii nimetatud. Aitäh teile usalduste eest, kes te olete tulnud sinna minu maailma ja mina teie maailma. Nii me siin teemegi. Eile õhtu ka kähku oli vaja üks küsimus ära lahendada ja seal me Zoomis istusimegi, kell oli 10. Küll sa ennast ära tunned. Sa ei pea kommenteerima siia, et sa olid sina. Kõik on väga lahe, mulle väga meeldib. Nii, teate, tahtsin natukene rääkida sellest. Aitäh sina, kallis naine, kes sa mul siin aktiivselt ka jagad oma kogemusi numeroloogia maailmas. Täna veel vestlesime sinuga. Kui tahad, pane kommentaaridesse, et sa olid sina. Mul on väga hea meel, et sa mu elus oled ja sina oled üks nendest säravatest pliiatsitest, kes väga kähku hammustas läbi kogu selle numbrite süsteemi ja müts maha. Isegi küsisin sinult ühte asja, nii et mäletad, jah? Ja mitte küsimus tegelikult, mida me arutasime kergelt, oli 13. Ja mul on suur õnn elada koos partneriga, kes on 13 päeval sündinud. Ja ikka me siin viskame nalja tema energia suhtes, mis on väga lõbus. Samas ka võib-olla ka vahest mitte nii lõbus. Pigem talle endale, mitte mina lihtsalt vaatan õnneks, siis numeroloogina vaatan seda kõrvalt ja on päris lõbus. Lõbus on see, et me oleme mõlemad temperamendi poolest suht sarnased. Kui sul on ka nüüd kogemata selline partnerlussuhe, et sa oled 16 ja elukaaslane 13 või siis vastupidi, siis te tunnete väga hästi ära, mida ma räägin ja ma ikka peame silmas ainult 13-16. Ja see on lõbus, sellepärast, et me oleme tohutult elektriänesed. Ja aeg-ajalt siis võtab üksteise suhtes, võtab see, vaata kuidas on ärritab, nubista, soome keeles nubista. Nagu mõistis lihtsalt läbi jammusta, mis värk see on sellega, et kogu aeg on kiirus taga. Ja, aga mis on 13-16 vahe? Nüüd lähme 13 juurde. Ma tegelikult ei taha nüüd rääkida ainult sünnipäevast ja oma elukaaslasest, aga üleüldse, mis 13 teeb. 13 tegelikult, kui ta on näiteks vaimsuse kolmnurgas sünnikaardis, see viitab sellele, et sa oled tegelenud eelmistes eludes ennast kahjustavate eluviisidega ja see on lõppenud sellise kogemusega nagu enesetapp või siis oled välja mõelnud lihtsalt, kuidas ennast ära võtta. Vaadake, ma pean korraks Lussit kutsuma. Lussi, tule ära. Ja valesse kohta läheb sinna, kuhu ta ei pea minema. Ja, no ma näitan, kus ta on siin. See teeb papud poriseks ja Lusku, lähme. Lussi on meil nagu inimene. No vaata, näed, mõte läks kohe ära, on ju. Nii, kui ta vaimsuse kolmnurgas, see tähendab seda, seda peab arvutama, seda muidu niimoodi välja ei tule, sest 13 kuud ei ole ju olemas, eks ju.
siis see jah, viitab siis enesetapule ja see viitab sellele, et tal on oma noorepõlves kuni võib-olla 25 äkki on väljakutseid, aeg-ajalt sellist peaga vastu seina jooksmist äkki ja tunneb ennast süüdi, tahab endale ka võib-olla kätt külge panna, see üldjuhul ei õnnestu, seepärast et universumil on temaga hoopis teised plaanid. Aga kui sa selle 13 nüüd oma sünniaasta liidad kokku, saad 13. Vot täna tuligi küsimus selles suhtes ja soovitan siis, kes on klubilised, siis oli ametite kohta ka selline üks koolitusversioon, seal ma rääkisin kuni 9 ametitest, ehk siis kui 13 kokku liita, tuleb 4, siis ka 4 mõjutab seda numbrit, aga no lähme 13 juurde, 13 on selline aasta siis, kui kokku liidad ainult. Ja võtke kohe paberid ja pliiatsid, liitke oma lähedased kõik kokku, sest te saate natukene ka nendest paremini aru. Nad tohutud elektrienesed. Nad on sellised, kes julgevad elus võtta riske. Sellised näiteks nagu mina vaatan kõrvalt, siis ma mõtlen, et nagu päriselt või. Ja see tegelikult see laieneb ka nende kohta siis, kellel on näiteks hingemissioonis 13 või siis kes on sündinud 13. päeval. Ja nad on sellised, kaskadöör. Ametitest siis räägin, kui aasta kokkuliitest tuleb 13, siis kaskadöör, saate aru küll, on ju. Selline, mis ma siin ikka kommenteerin. Siis elektrikud, siis sellised kõrge pingeliiniga võivad tegeleda, võib-olla keevikud tahtsin ütelda. Teate selline, kus on ikka väga, ikka surm on suunurgas kogu aeg, et kivi ja paberkäärid, et kas jään ellu või mitte, aga see toob neile sellist ekstreemsust. Nemad on sellised tüübid ka, kes väga lõdvalt võivad näiteks ekstreemspordiga tegeleda, tavaliselt mootorrattad on neile selline, nende tassteed, mida kiirem, seda vingem. Nad ei löö kõrvalonti siis, kui kukuvad seal maha mingisugused luud lähevad puruks. Rossi otsib mind, jee! Rossi! Kus see Rossi tuleb sealt? Ja siis nad on hästi sellised riskialdid, aga ütleme, mis see nende miinus on. Vahet pole, kas ta on siis sündinud 13 või tal on seal vaimse kolmnurgas 13. Kusjuures teate, väga oluline on ka, kui kõik sünnipäev, kuu ja aasta kokku liidet tuleb ka 13. Ehk siis elude number kokku liites 4, eks ju, aga enne seda on ta 13. Siis see viitab ka sellele, et okei, ma nii laiale nüüd ei lähe. Oota, ma tahtsin juba hakata, mis see elu T13 tähendab, aga niikuinii te tahate teada. Sama, mis ametite osas. Hästi ekstreemsed. Ja miinus on see, et nad ei suuda olla ühe koha peal ja teha pikalt ühte ja sama asja. Aga miinus see ei tähenda seda, et nad on nüüd pahad tüdrukud või poisid selle pärast. Ei. See viitab pigem sellele, et nad peaksidki planeerima sellise lühiajalise endale, mis on lühiajaline, seda ma ei tea, igaüks ise siis tunnetab seda, mis on pikk, mis on lühike. Aga neil ei jätku püsivust. Siis nad muutuvad närviliseks ja siis nad muutuvad teistele selliseks suht imelikeks. Ehk siis see, mida ma olen tähele pannud ja mille üle mul on väga hea meel, väga paljud 13. päeva sündinud või siis aasta kokkuliites 13 või siis elude number kokkuliites 13 või siis hingemissioonis need 3 numbrit seal, siis üks nendest on 13. Nad on leidnud sellise tööameti kutsumuse, kus nad tegelevad siis selliste jupike siit, jupike sealt. Kas nad on siis, ma tean, et on muusikuid selliseid, muusikatöö on ka, nad on hästi andekad kusjuures ja samas kui on siis mehega tegemist, naised võivad ka olla, nad võivad täiesti selliseid tugevaid meeste ametit teha, tugevaid. Ma ei tea, mis on tugev meeste ametiga, ma ei tea, mis see sõna siin üldse tähendab mu peas või suus. Ja ma pole ammu lobiseda saanud, seepärast mul ongi nii hea. Ja ongi nii hea. Nii, mis ma veel tahtsin ütelda? Sellest äkki piisab. Millegi pärast see 13, see tuligi nüüd sellest välja, et see kallis minu üks kuulaja. Sa oled tegelikult aktiivne kommenteerija ka, eks siis ja paned mina. Ja ma üldjuhul üritan mitte nimedega siis rääkida, kui pole kokku lepitud. Vaat.
Jaa, põnev. Ja teate, ega siis numeroloogia on selline vinge värk. Numbrid ei valeta, on ju. Ükskõik, kas on siis raamatupidamine, on see siis numeroloogia või ma ei tea, mida iganes. Taskuraha 10 eurot on 10 eurot taskuraha. Nii ta on. Ei ole 1 ja 0. Kusjuures teate, vot nullist. Mult küsiti ka, kas täna või eile, mida iganes. Ma nüüd vastasin täna hommikul kõikidele Messengeri sõnumitele. Aitäh kannatuste eest. Meilidele veel ka, osadele ei ole vastanud. Aga mis tähendab 0 sünnipäevas, kui sa oled sündinud seal näiteks 10. jaanuar, on ju? Või siis 10.10. Siis vaadake, mis on selle 1 pluss ja miinus, on ju. Ma olen nendest nii palju rääkinud. Üks on alati egoismiga seotud. Aga noh, teate teie 10 seal. 10. kuu või 10. sünnipäev või siis elude number enne liites on 10 või siis aasta kokku liites on 10. Te olete tegelikult õnnesärgis sündinud, kui te sellest ainult aru saaksite. Selle miinuspool on egoism, mina. Ja kui 10 on palju, siis see viitab ka sellele, et 2 varianti, kas sa usud, et siin on veel keegi midagi, kes juhatab meid, ehk siis seda nimetatakse intuitsiooniks, intuitsiooni järgi liikumist. Siis ka seda, Jumal, universum, looja, mida iganes, kuidas sa seda endale siis nimetad. Üldjuhul nad ei usu seda. Aga nad ärkavad siis niinimetatud seal, kas 25 pluss, saavad aru, et see ei olnudki juhus ja nii edasi. Nii, aga mis need nullid siis teevad? Nullid siis kas võimendavad või kahandavad seda, ehk siis kui sa oled miinuses, selline rohkem egoist, kogu aeg ootad, et sulle pakutakse, tuuakse, nii edasi, siis sa oled miinuses ja see võimendab see 0. Aga kui sa oled selline, et vau, saad aru, ärkasin täna hommikul üles ja intuitsioon ütleb, et ma pean sellele inimesele helistama, võtad kätte ja helistad. Ja teed ära, mõtled, mis asja nagu päriselt või? Vau, ma pean sellest rääkima, ma pean hakkama kohe tegutsema, vot sellised asjad, saad aru. Ja siis sa oled täiega eufoorias, vot jagage teie siis, kes te olete seal vau poole peal ja jagage teie, kes te olete seal ei vau poole peal. No mõnus kuulata ja teie ka kõik, kes te siin vaatate, ise kommenteerida ei taha, aga tundsite ennast ära, tulge vaadake neid kommentaare, pange siis kas pöial või süda või mida iganes nendele julgetele kommentaatoritele. Siis minu meelest on nii lahe jälgida seda asja natukene kõrvalt. Ja ärge süüdistage ennast nendes asjades, kui te näiteks ei ole siis seal plussi poole peal ja olete natuke nõks rohkem seal miinuse poole peal. Teil on oma aeg. Tark ei torma. Vot. Vahest peaks tormama ka. Kukkusin plärrisima ühesõnaga teiega. Teate, mis värk? Jah, mul on täna inglise keele tund number 2. Õpetaja kirjutas, et ma pean võtma täna märkmikku või paberi ja pliiatsi. Läheb põnevaks. Ehk siis inglise keelest rääkis mulle, õigemini ta käis podcastis ka, imearmas naine, kelle nime ma jälle ei mäleta. Tüüpiline mina. Mari äkki või? Issand, kui piinlik. Just praegu vastasin ka talle. No nii, mis sa teed? Niimoodi ta läheb. Ja, aga podcast on temaga, et kui sa tunned, et sa tahad inglise keeles saada, kuidas ma ütlen, soome keeles tuleb sõna potku, tõuke, siis väga hea on selleks. Nüüd ma ei saa panna ka stopile ega pausile praegu oma videod, et vaadata, mis ta nimi on. Issand, kui piinlik. Jah, ühesõnaga podcast on temaga nüüd imearmas naine. Imearmas naine. Soovitan soojalt. Ootan erutusega, lobisin teiega ja värisen siin suurest erutusest. Ma olen tegelikult natuke laisk õpilane, aga õnneks mul ei jäänud midagi muud õppida, kui ma pidin õppima tatistama. Selline et ütelda sri. Jah, ma eile tegelikult harjutasin rohkem, siis vast ma tean, et täna on tund. Ja siis kindlasti ma pean selle välja ütlema. 30. Jah. Kuidas sul sellega lood on? Tegelikult tahaks üks hommik üles ärgata ja rääkida inglise keeles. Ma ei tea, kas see on võimalik, kui ma räägin, et kõik on võimalik, aga ma pole seda sellise mõttega magama läinud tegelikult. Kui palju sina mõtled enne seda, kui sa magama lähed, millist elu sa elada tahad? Mina siin harjutan seda. Aegalt tulen väga hästi sellega toime. Välil kehvasti. Välil näed, kohe viskas soome keel. Enamus minu
keel, mida ma räägin, on vene keel, issand, mis prahti suust välja tuleb. Soome keel. Õpetan elukaaslasele eesti keelt. Ma ütlesin, ma olen peaaegu 20 aastat Soomes elanud ja siin kogu aeg praktiseerinud soome keelt, nüüd on sinu aeg rääkida eesti keeles. Siis ta harjutas eile. Aitäh, aata. Ja siis ma mõtlen, et oi, ma mäletan nii hästi, kui minu soome keel oli väga puine. Ega ta praegu ka täiuslik ei ole. Ja. Kuulge, aga jagage siia. Kuidas teie päev välja näeb? Mis keeles sa räägid? Mis keeles on seal näiteks töökeel? Ja näiteks materjali, mis keeles sa materjali kuulad või õppe näiteks või mingi... ma toon selle näite, et elukaaslasega räägime kogu aeg soome keeles, siis tüdrukutega, koortega, siis ma kutsun tüdrukuteks neid, siis tirtsudeks kutsun ka veel, siis me räägime nendega eesti keeles ja soome keeles, mina eesti keeles, elukaaslane soome keeles ja siis ma kuulan põhiliselt oma kõike materjali kuulan vene keeles. Tegelikult peaks hakkama inglise keelt kuulama, ja tean. Ja, vist kuule, nüüd vastasin oma küsimusele, kus on see, mis asi see on, saladus on peidus. Kuula inglise keeles. No ta vaiks. Jagage ka oma neid seiklusi, mida te kuulate, mida te teete. Üleüldse. Kuulge, teate, tuletan veel meelde ka, issand jumala, kes 13 ei olnud mingi põhjuseta rääkimine. Hakkas ju see tuli ahvi kuu, siis on tuli hobuse aasta. Eile elukaaslasega arutasime siin ka, et täitsa pekkis, kuidas kõik asjad on nii kiiresti hakanud toimima. Kuidas su elus läheb see? Läheb kiireks või? On kiire juba või? Ja. Mina selline... Ma ei taha ennast kiita, aga ikkagi kiidan ka. Ma lihtsalt olen aeg-ajalt väga sellise tuima pilguga ja vaatan ja analüüsin. Teiega ma siin lobisen, klientidega ma siin lobisen ja podcasti külalistega lobisen. Aga üldiselt olen ma selline hästi keskendunud ja mõtlik. Ja mind jääb vahest nii naerma. No elu on chill. Elu nagu Ernes, mis sa teed siin? Vahest ajavad mingid asjad ikka kurvi ja nii närvi ka, et selline see värk on. See on kala rookimise koht. Võt, ja nüüd on kalaga niimoodi, mulle väga meeldib kala püüa, aga kes see kala sööb? Ma ei jõua süüa seda kala nii palju. Ja kolmas kala, mis ma panin kuivama, ma mäletan nii hästi siis endises kooselus siis võttama selle endise, ma ei hakka midagi endist rääkima, aga kala kuivatamine, kolmanda kala panin kuivama, käisin, vaatasin, siis sain sellise õpetuse peale jaanipäeva, kui paned kala kuivama, siis tulevad putukad sisse. Ja niimoodi ta nüüd seal ongi. Putukaid täis, erilased söövad ja ma mõtlesin, las ta olla. Las need erilased siis söövad seda. Käisin vaatamas, 2 tükki on hästi mõnusalt kuivanud. Ja kas sa armastad seda kuivatatud kala? Ja millist kuivatatud kala? Kas seda vobla? Mulle ei meeldi vobla. Eriti siis, kui soolikatega pandi need särjad kuivama. Ma ei tea, kunagi ma neid sõin, aga nad on kuidagi räigelt rasvased. Aga no see on maitse asi. Näed siis, võtsime kuivatatud kalani. Ja õlut ma pole ei tea, mis ajast joonud, et kui keegi ütleb, et jah, et õllega on see väga hea, tead, ma jõin seda viimati, kui ma ei eksi, kas Fantaga ka, täitsa nitšivo. Soovitan. Ja, ma tean, mis te ütlete. Mis asja, mingi Fantaga, mingi kuivatatud kala nälja teed või? No ma ei tee nälja, täitsa okki-takki oli. Ja. Sest ma olen siin rääkinud, et alkohol jättis mu maha. Ega see mingi leinaperiood ka ei olnud, päris nitšivo oli. Siin on mõnus tunne oli kohe. Ma isegi ei mäleta, millal see juhtus, sest sellest on juba aastaid. Aga ma olen väga õnnelik selle üle. Ja ükskõik need sõltuvused on ikka sellised mugikakad, et ohoh. Näiteks magusa sõltuvus. Kui räägime nüüd sellisest, mida me keret sisse ajame, see on ikka täiega ooper. Ma täna kuulasin ühte venekeelset videot. Mulle meeldib tegelikult, et YouTube viskab videoid ette. No näete, ei saa ära minna, kogu aeg lobisen teiega, jah. Siis diabeetese esimesed märgid. 9 märki oli seal, aga siis, mis mind kõige rohkem kõnetasid, oli see, et kui sul on pidev maguseisu. Sealt videost pidi siis 3 märki ära kuulama, et mis sind nagu kõige rohkem tõmbab. Mitte tõmbab, aga kui sa ennast ära tunned, eks ju.
ma tundsin selles ühes ära. Ja käisime, me elame siin maal, me käime mingi 1 kord nädalas, käime poes. Noh, ja mis sa vaatad seal, 10 euro eest 3 jäätist. 500 milliliitrit. Nätaki ostukorvi. Egas midagi, eile pistsin põske ühe peaaegu, et kuule lõpuni. Siis ma mõtisklesin endaga, mõtlesin, noh, pole midagi, mul peaaegu pool puhkepäeva. Võtsin oma pintsli ja värvipotsiku ja jooksin siin igal pool. värvisin. Ja siis mõtlesin ka, et sind naljahammast. Niimoodi ma siin olen. Ja siis ütlesin ka elukaaslasele, kuule, ei ole vaja osta neid koju. Ärme tee niimoodi. 2,5 jäätist on veel. Üks on lagrit sama, ma seda ei söö, nii et mul on siis 1,5 jäänud. Aga mis te arvate, et nagu ei tahaks või? Räigelt tahan. Ja siis mõtlen, mõtlen endale mingi tegevus välja. Mul on tegevust nii palju, et ma ju ühe päeva jooksul kõikest äragi tehtud. Kuksin lobisema, näete, lähme laiali. Ma ei teagi isegi, kommenteerige, kuidas teil on. Ega mul jutt otsa ei lõppe. Ma mäletan, mu õde tuli külla seal, kui ma elasin seal endises kohas. Siis ta ütles ka, et ta mõtles alati, et ta tuleb sutsaki läbi, aga ta jäigi sinna ja siis ütleb täitsa lõpp, kuidas aeg jookseb. Aga õnneks. Ma olen targutaja ka veel peale kauba, ma pean. See on minu üks suurimaid miinuseid, kui ma näen, et kus saaks paremaks teha ja kus ma olen ise selle juba läbi teinud, siis ma tahan hullult aidata. Ja see on minu üks suurimaid miinuseid, et ei saa aidata neid, kes ei ole valmis aitama. Seepärast, et see läheb automaatselt targutamiseks. Võtak. No egas midagi. Päris hämar päev on. Meil on siin sadanud päris lõbusalt. Kuidas teil ilmaga seal on? Näete, milleskist rääkida ole, räägime ilmast. Tavai, ma panen butiigi kinni. Tšau.